Tokomaha ngā Māori i mate i te Pakanga Tuarua o te Ao ki a Tiamani me ōna uku, ā, ko te nuinga o ngā Māori i mate nō Te Tai Rāwhiti, otirā nō Kamupene C o te Rōpū 28. Hei ēnei rangi whakatā nei ka whakatuwheratia te Whare Taonga o Kamupene C ki roto o Tūranga, hei tohu whakamahara toitū ki ērā niwha a Tūmatauenga. I kōrero a Īrena Smith ki a Noel Raihānia, makorea o Kamupene C, kia karekare mai ai ōna whakaaro ki te rā nui āpōpō. Ko ia tētahi o ngā whakamutunga. Ka noho tahi au me tōku pāpā, a Noel Raihānia. Kua ea te kaupapa nei. Nara, kua tata ea te kaupapa nei i whakaaritia e, kia hangaia he whare hei whakamaumahara, hei whakawhāiti i ngā taonga a te 28, a te Sea Company o te 28 ki roto. Ki tona kāinga ki Tokomaru Ākau, kei te whakarite a Pāpā mō te whakatuwheratanga o te kaupapa kua ono tau e whiriwhirihia ana. Jer, I think you lost weight, Pop. Ready to roll. E whā mātou o te Sea Company kei te, kei te ora tonu ināianei, engari rongo ake au kāre ētahi o, e, e, e tokorua o mātou e, E kā ki te haramai i runga tonu i o rāua na māuiui. Kei muri i au te whakatinanatanga o ngā wawata a Pāpā Noel me ana hoa o te Kamupene C, e mana ai te kōrero, e kore rātou e warewaretia. A koina hoki i hangaia e te whare, te whare nei, hei haerenga atu mā ngā tamariki, ngā mokopuna. Ka kite rātou te, te āhua o tō rātou pāpā ka uru katoa mai ngā whakaaro ki roto i a rātou, e hika, rokohia. Ngā whakaahua rā, ko ngā whakaahua e aha tamariki ana mātou, ehara i tō mātou korouatanga ināianei nei. I te kuhunga mai o ngā uri a ngā hōia ki te whare nei āpōpō, kātahi ka tino kitea te utu o te pakanga. Me te pātai nui, he aha i pīrangi ai te tama tāne 17 tau noiho te pakeke ki te haere ki te whawhai? Whakaaro ana te tamariki e haere nei te haere noho i te haerere i te mātaki whenua e kāore kē i pērā. Ā, hoi anō. Hei te Rātapu ka whakanui a Pāpā tōna rā whānau 88. Kai rere te runga rawa e titiro mai nei ki a tātou, ki a tātou katoa. Hei te haurua i te whitu karaka āpōpō ka tīmata ngā whakaritenga mō te whakatūwheratanga o te whare taonga. Ēngari, ko te taonga ake a te whānau, a te iwi o Kamupene C, ko wai ake i a Pāpā Noel, Irina Smith, Te Karere.